Деле маршалла хуьлда, маршалла ду нохчийн къоме, наша мулакъ къоме. Божественный. Свободными. С именем опущенного Аллаха хочу обратиться к вам. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والصلاة والصلاة. Просто я тут кричать не могу, я сейчас что-то совещание. Когда я прохожу, Это даже знамение. Да, знамение. Я пришёл. Это, я вам сейчас коротко объясню. В треть ночи Аллах спускается на крышу Лубянки, Путин его сажает на антенну, и связь прерывается в этот момент. الحمد لله. Все слышат или только я? Ты, короче, получается, связь есть. Связь есть, я одного самого слышу. Один момент. Салам алейкум, братья мусульмане. Обалденно, Салмаштан заколебать наш, обалденно. Со хӀу гӀертар. Дукха ца Ӏа со. Кхана-кхана, иншаллах, вай мощный эфир йийр ю. Со хӀу гӀертар. Насчёт того ингуша, который сейчас тут пришёл и типа какие-то претензии к евреям имел. Послушайте, еврейский народ, если нужно будет, весь этот мир раком поставит за своё. А вы, ингуши и вот эти будулаки, так называемые мусульмане, вы что готовы сделать? Евреи стоят на своём. Евреям плевать на весь этот мир, и они будут плевать, если на ихнее посягнут, и это правильно. Я уважаю еврейский народ. Евреи наши братья. Ни один момент истории наших народов, наши предки и предки еврейского народа не имели никаких конфликтов, никаких претензий, ни земельных, ни вообще идеологических, ни религиозных. Никогда. Вот эта ваша опущенная идеология, вот это ислам, вот через призму вот этого дерьма, когда начинают смотреть и чеченцы, и ингуши, вот тогда евреи становятся вот чудом каким-то, врагами. Засуньте вот эту свою идеологию ислам туда, куда ваш пророк потерялся камнями. Вот там ему и место. И ещё хочу сказать на чеченском ингушскому народу. Э, гӀалгӀай, хӀара шу иштта интернет чухула юьлла лелаш, хӀара тегезар яц, шаьш гӀалгӀай ю бохуш. ХӀара шайн къоман, шайн дайшан репутаци сенна хӀаллакйойту аша хӀокху проституткашка? А? Сенна луьйту аша хӀара проститут жуьгташна? Шайна тӀехьа русская водка аьлла шиша доьллина болу гӀазкхашна лайш шайн боьрша таггега. Почему у вас нету претензий к тем, кто вас раком поставил? К России, к русским? А? Какого-то хрена вы лезете к евреям? Какого-то хрена вы лезете к европейцам, которые вас, дебилов, кормят? Без кефира вы, бля, нахрен, как и ваш пророк грёбаный, будете саранчу и вот эти ящерицы жрать нахрен и пить мочу верблюдов. У вас ни хрена нету. И хочу сказать ещё от чеченского народа еврейскому народу. Вот любой, кто себя называет нохчи и потом или я мусульманин, сразу, короче, имейте в виду, что лицемерная, двуликая, опущенная сущность. С этим человеком ничего общего иметь нельзя. Потому что им можно нарушать даже клятву, данную на Коране, на Аллахе, да на хрен чем угодно. Потому что их пророк нарушил клятву неоднократно, много раз. Просто мне хватает из аята, 33 сура, 37 аят. Пророк нарушил клятву, данную Аллахом перед Каабой, перед людьми. Заид ибн Хариса, когда он усыновил, и когда он его кинул этим аятом, отобрав свою двоюродную сестру. Ваш пророк был опущенным мудаком, который не то что слово не держал, а клятву нарушал свою. Хеташ, таг боьрша ца хилла шу пайхамар. Стен газа хӀу ю хаьий шуна? Шен дайша юкъахь дага а деана дӀахьош верг сан да валахь стаг вац-кх. Аса-м эр ду, сан да иштта дӀахьожийша ши чиг. Стаг яц хьо, эр ду-кх аса сайн дега, сайн вешига, сайн ненан дега, сайн ден дега, любойчуьнга эр ду-кх, аша ма алийтийша. Шу хӀун ю, бля? Просто хӀокху чохь мохь хьеха йиш яц, бля, аса кхана гой, аса жихад шуна дийр ду шуна, проституткаш. Шу кхетарий, шу хезаш ю хӀокху чохь те гезар, бля, хӀуманаш язъеш, хӀокху шуьйла лелаш йолу. ХӀара дуьне дац, цӀарал гатдийр ду шуна нах йоцу хӀуманаш. Султан Шапанкийская. Хьо Германи йогӀур ю бохуш яра хьо. Хьо стаг боьршалахь хьайолахь хуьлура, хьо дӀа ца йогӀура сайна тӀе лоцу. И спецслужбаший, гуьржий, цаьрца со связи ваьлла хьуна, ас хьо опущенный проститутка хьоьх ца дой, хьо чӀогӀа кӀант ю хьуна, ас хьайга хӀун хӀотто хьажа нахлин. Ас и гуьржий паспорт хьадаккхийтина, цӀехьа дуллийтар ду хьайна, ден вон хьо догӀург, проститутка. Хьо со хьастах буьйсанна хезаш вара хьуна, хьо чохь нохчийн дайша бераш бийшина бара. Султан, ас хьайна ден кхоха юллур ю хьо валахь, хьо кхетарий? Стаг боьрша яц хьо кхиъна хьан да а. Хьо а, кхетий хьо? Цу Панкисехь нохчийн нах елахьара, хьоьга къамел дойтур дацара. И Панкисе нахе боху шу нах еий? ХӀа, шу нохчий ду бохуш Ӏаш дац шу цигахь? Иза уккалчу бале цхьа тӀаьрий, иза кхоха мийра тоьцна, Ӏуьйга сен ца сацайош бале, иза гуьржашка ца сацайоьцуш, шу нах еий бале, тӀаьрий проституткаш совцо. Нохчийн дайш буй, церан цӀарах къамелаш ма елаш, проституткаш, шу цхьа а нохчий яц. Шу бусалбаш ю. Шуна шайн дайша йоӀ дӀанисъян мега. Шен уггар уллера накъостий йоӀ яц, иштта долу, и дӀанисъян мега шуна. Мега, мега. Собат е, собат е. Со, баьхка ма билла шу чохь. Со иза дин тӀера дӀаделла ву. И дин дац, хӀинца хӀокху чохь дуьйцуш дерг. Цу тӀехӀотта хӀокху чу сан да валаве шайна лаахь, цо и къобалдо боху. Ас шуна массарна а хезча, сан да стаг вац ца алахь, сан ши копейка мах бац шуна. Шу хӀун е, бля, пидарш еш ма яр йолу нахрин. Жуьгти хӀунда бохуча, тхуна луъ дер бу-кх, жуьгти тхо накъостий бу-кх. Тхо вежарий бу эша жуьгти. Шу целый, бля, мусульманский мир раком хӀоттина Ӏаш бу-кх жуьгти. Ва, помогите, ва, нас насилуют, бля, 16 миллион еврей раком латтош шу полмиллиарда бусалба уммат нахрин. Те гезри, бля. Сан кхин деха дийца йиш яц ас, кхана иза жихад дийр ду шуна, суканаш еш ма дара ду. Дала аьтто бойла, Дала гӀалаш дойла, Леон, Лазик. Пусть Яхве благодарит вас и ваших отцов, Леон. Передавайте всему еврейскому пламенный привет всем лучшим сынам и дочерям Израиля, которые отстаивают свои земли, свой суверенитет, свою свободу, свою национальную идентичность. Желаю славной охоты. Я хочу дополнить. Сейчас я хочу дополнить. Я буду только за, что Израиль будет помогать чеченскому народу вытащить это все говно, вот это ислам, и строить университеты, технологии, чтобы эта страна развивалась. Только за буду. Я уверен, что так и будет, скорее всего. Дай Бог, чтобы мы вернулись в свои дома, а наши дома это по соседству с вашими. Я хочу, чтобы тут бабуля помнит свой дом, ну, ты помнила, да, это земля и пух сейчас. Это мама помнит свой дом. Она, дай Бог ей здоровья. Дай Бог, чтобы мы жили, именно жили так, как мы жили раньше. Дай Бог, амин. Что мы жили, как бы, да, и вот эта вся эта хрень, как бы, она не мешает нам, честно, не мешает. Но их это злит, как бы, да, вот эти идиоты, которые сюда заходят, эти придурки. СВОшники, как бы, там, эти ваххабиты и вся эта хрень. И все, пускай заходят, там, ругаются. Они ругаются, почему? Потому что они знают, что они манкурты. Они чисто манкурты. У нас тоже такое есть. У нас тоже есть такие вот самоубийцы, как бы там орут: о, может, отдадим что-то, может, продадим что-то, может, чего-то лишимся, как бы. Вот лишились, как бы, отдали Газу, вот, пожалуйста, что с нами произошло 7-10. Слушай, у меня вопрос есть, Прометей. А чё, это, пластилинцы что-то уже натворили в этом, в Чечне? Там с женщинами что-то было. Нет, Ингушетии. Не, в Чечне не. А, в Ингушетии? А в Чечню, во-первых, там никто не позволит, как бы. Да, такие, а? Это регионы какие-то нищие, да, что, как Дагестан, допустим, да, Ингушетия. А, Азия. А что случилось там? Что там было? Ну, там мне в школе лапали девушек. И, короче, большая ссора намечалась. Это Чумаков там, имам. Они собрались вместе, там, типа, палестинцы наши братья, мы мусульмане, там, с ними случилось зло, короче, и вот так замяли, по-мусульмански. Ну, там же есть в Бухари хадис, где один чувак поймали целующимся с женой. Или, точнее, он сам пришёл к пророку и говорит: «Вот я зашёл в сад и целовался, ну, и делал всё, что делает муж с женой, кроме, в общем, этого, полностью вот этого. Салам алейкума». И Мухаммед отпускает его. И говорит, тогда ниспосылается аят, там: «Делайте намаз утром, днём, вечером, воистину хорошие дела удаляют плохие». И тот спрашивает: «Это только мне?» И Мухаммед отвечает: «Нет, это всем». В общем, так замяли между собой братья-мусульмане. Короче, всё как по исламу, как по книжечке. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Василий Васильевич, хуьлда наш халиф Ибн Василий. Тапок продал, видать. На аукцион выставил. Сейчас нам пришёл в гости Путин, альхамдулиллах. Путин истинный муджахид, построил в Чечне, уничтожил всю инфраструктуру, все заводы, фабрики, институты. Нам построил Путин по воле Аллаха, смотрящего за большегрудыми путанами. Построил, да, 1600 баз Аллаха, чтобы мы стояли в позе намаста раком. Да, плюс ещё кучу военизированных объектов. А говорили, после него пророка не будет. И спортивных Ахмат-клубов. Путин, да хранит тебя Аллах, чтобы ты стал халифом в России, и Россия стала полностью шарикатской. Путин, я говорю, ну, рожай. Не, я буду про Путина можно говорить, как бы нормально, как бы уже не Путин сегодня бухой, по 4044 хадису Путин на джихаде. Путин, ты что, халяльную Путин бухнул. Какая? Халяльная?